State asida chahi amarom president rule leiroba matungda haujikti miyamgi leingak lakle miyamgi aningba apamba phongtokpham leitaba kanada wakatkani haibagi chamamnaba leirambadu haujikti leitre miyamgi mihunna leingak thoram pairabanina miyamgi aningba apamba phongtokchaba yaragani adubo leingak paibagi amadi aron mangakpagi wasak hek lobaga state asigi mafam kharada charangnaba amadi pamdaba thogdoksing mathang amuk thokpa hore masina state asida ingtapa tangdu leitaba phibam ama lehenaba honabada achowa singnaba ama ohelle kanglukki irangna lanjenaduna leiriba mioising mayumda hanjen hanba haibasina anoba leingak asigi ahanba tangai phadaba thabak oigani haibasi ahanba kholauni wafam asi haibadi laiba aduga thabakta onthokpadi aduk yamna lairoidaba amani mayumda hanjin halle haiduna makoibu hekta hundoktuna thambasu yadri makoigi soida ngamdanaba ngak senbagi matakta ningthina khunda laitanaba thabaksu paikhatpa mathau tari aduga anoba leingak asi hek sienkibaga hingsagi thogdoksing mafam kharada thokiba asina lanjenareba sing asi mayumda hanjinbada apanba ayatpa tholakpa yai haibagi ingit ama pibagumsu tauri adumoinamak leingak sembada sawgatpa MLA amana phongdokkiba wafam amuk hanna ningsingba maram chai mahaki wahaida state asida tangdu leitaba phibam amal laklaba matungda pamliba dabi phangnanaba nongmegi mahutta phamminarga wari sagadabani haikibasi yamna maru oi miyamgi leingak lingba lamdam amada miyamgi aningba apamba phongtokchabagi hak leibana aningba apamba thabakto onthokpiyo haibasi aingi miyengda akaiba leite adumoinamak makoigi aningba apamba phangnabani haiduna miyamgi punsi amasung lanthum mantiknaba manba thawong chatharabadi achumba khongthang natte aduna wari sanabana waroisin purangnaba amata ngairaba lambini haina MLA asina phongdokkibani haujik anuba leingak asigi mangra tariba wafam singdi sahi ani hena lanjenaraba sing mayumda hanjin hanaba honaba amasung paikhatpa ngamdana natraga yadana lakiba chakot thorangi thabaksing paikhatnaba honabagi mathakta nauna thola hingsagi thogdoksing laksinaba honabani state asida ingtapa amasung tangdu leitaba phibam ama laknaba honabada yamna apanba oiribasi kanglup singi marakta amana amabu thajanaba leiraktaba asini thajanaba leiraktabadagi leingak sembada yaw hairabadi makhoigi aningba apamba adu thabak oina pangthokani haina aiba oina pigadabani haibagi phibam ama pusillakibani aduna anowa leingak asigi khwaidigi maru oiribadi kanglup natraga furup singi marakta amana amabu thajaba hanjinhanaba honabani khatnabana muknabana ungkhatnabana aduki matik sangliba makai thajanabagi changsu asum hengalakani aduna masigi waroisensu asum lapthokigani matam hena sangna changani haujik oiriba phibam asida nakal animangna amana amada maral sinabada achumba amadi aranba kaya soidana yawpham thoi masina awa ana taraba singda amukka hena khoisaunaba pendaba henganaba maramsu oihali aduga haujik leiriba kanglup naiba irang asi irai laina loisimba pamdaba miyoi khujok kharachu yawram loi hainingai leite aduna maram ama natraga maram amana state asigi tangdu leitaba phibam ama laknaba honabada ayat apan soidana pirakkani masisu anoba leingak asida ahenba polum ama soidana oigani haujik oiriba phibam asi leingaki amadi CSO singi maikaidigi waroisin purangnaba honabada khudong sadaba kaya mayoknari kajitang hek soikibada leibak miyangi michei tagadoribani adumoinamak nakal animaki miyangi maraktadi lanai oina amaga hakchinna yengnaba nungsinadaba tathinaba thoidona uba phangri simpham manaba kanglup animaki miyoi kaya tongan ba pambai sinaduna I paw phaunabasu yawdaba natte adubo magi kangluki miyangi yaka yengduna mapan thokna I paw phaunabadi ngamnadri nakal animaki miyoi singda sakudaba sakti amana kihan khanganba pirakadra kari tawrakadagi haibagi mipai amal lengdana leibagum tauri masigi saudaba akiba asi lokthoknaba anoba leingak asina honapam thoi aduga kanglukki luchingbani haibasingna aigi kanglup haibasina mang tharaga thabak tawnarakpa masigi mayokta natraga yaningdaba phongdokpa singbu kanglukki yengnabani haina lownabana miyam su chin kangba ngamnadana leiri lamdam asde ingtapa tangdu leitaba phibam ama lehenge hairabadi kariguma ithil amata pidana kanagumba amatana aki akhang pihandana misam miyamda sinna thokpada kanaba phangani nakal animaki oja sing mairoi sing sanaroi sing doctor sing nurse sing engineer sing lawyer sing contractor sing driver sing lalor itik tawba sing amadi atai sinphamda leiba sing amaga I paw phaunaba mateng longnaba changthok changsing tawnabada athingba piroidabani aki akhang leheloidabani
ꯃꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯗꯕꯁꯤꯡ, ꯄꯦꯟꯅꯗꯕꯁꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯩꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯗꯕ, ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫